अहानबदा मरोइबा पाव नेशनल क्लीनलीनेस डे की थौराम पाक्सना पांगथोखरे नॉन वायलेंस अमसुंग सोसाइटी की सर्विस तौबा हाइबा महात्मा गांधी की वाखलोल मिपुम खुदिंग द लेमिनासी हाइना मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार भलाना हाइख्रे तरुकी मनुंगदा लोकल बॉडी की मिखल पांगथोकदबनी हाइकिबादु पीआर गवर्नमेंट असिना इलिब्रा हाइना सीएलपी की लीडर ओक्रम इबोबीना हाइख्रे अमदी नेशन फर्स्ट एट 75 कैंपेन ngasi लोशिनख्रे थौबाल अमसुंग चुराचानपुर मेडिकल कॉलेज ता बीएससी नर्सिंग कोर्स तमनबा ngasi मणिपुर की गवर्नर ना हौदोखरे क्रमजरी ISTV की नुमिदांगी मणिपुरी पाव मित्यंग ताबरीब सिंबु तराम नुकचरी पाव संदोंग पिजरी महात्मा गांधी की मपोक कुमोन नुमित 2 अक्टोबर नुमित असिबु नेशनल क्लीनलीनेस डे स्वच्छ भारत दिवस हाइना मणिपुर लेंगाकना सिंधुना जेम हॉलदा पांगथोखरे ट्रूथ नॉन वायलेंस अमसुंग सोसाइटी की सर्विस तौबा हाइबा महात्मा गांधी की वाखलोल मिपुम खुदिंग द लेमिनासी हाइना मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार भलाना हाइख्रे मणिपुर की चीफ सेक्रेटरी पुनीत कुमार गोयल हाना की चीफ मिनिस्टर एन बीरेन MLA सिंह स्टेट गवर्नमेंट के मकोक थोंगबा ऑफिशियल सिंगना सरुक्यादुना जेम मेमोरियल हॉल दलाइबा महात्मा गांधी की मितमदा लैकतुने काई खुमनखे मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार भलाना स्वच्छ भारत दिवस असे क्लीन इंडिया ओहन नबगी खोंगथांग अमने महात्मा गांधी लेबाग असिगी निंग तमनबा लमजिंग खिबा लुचिंगबा ओइबा खक नतना मालेम असिदा सेंगबा अमसुंग नॉन वायलेंस के पाउजेल पुरखिबा लुचिंगबा अमसुने स्वच्छ भारत अभियान की मखादा स्टेट असिगी म्युनिसिपल कुंतरेट ओपन डिफेक्शन फ्री ओइबा ngамख्रे लु नानबगी खोंगथांग असि मतुंग ताबदसु हेना खुमांग सौसिना संगसिन मिनबा चंगी माय सिटी माय रेस्पॉन्सिबिलिटी अमसुंग माय विलेज माय रेस्पॉन्सिबिलिटी हाइबा खमिनरगा थबक तोमिनबा चंगी गवर्नमेंट असिना एनवायरनमेंट इको टूरिज्म अमसुंग बायोडायवर्सिटी योखतनबा खोंगथांग पाइखतली हाइखे On this Gandhi Jayanti, let's renew our pledge to uphold the ideals of truth, non-violence and service to society that Mahatma Gandhi ji espoused. Let's strive to be responsible citizens who not only respect our environment but also actively contribute to its betterment. As we move forward with this vision of a cleaner, self-reliant and united Manipur, together we can build a stronger, cleaner and more prosperous Manipur. A Manipur that truly embodies the spirit of Mahatma Gandhi and truly embodies the history it has, rich history it has. तरुकी मनुंगदा लोकल बॉडी की मिखल पांगथोकदबनी हाइकिबादु पीआर गवर्नमेंट असिना इलिब्रा हाइना सीएलपी की लीडर ओक्रम इबोबिनंगा से महात्मा गांधी के 153 सुबा मपोक नुमित अमसुंग इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ओइरंबा लाल बहादुर शास्त्री के 153 सुबा मपोक नुमित निंगसिंग थौरमदा हाइख्रे इम्फाल की कांग्रेस भवन द पांगथोकिबा थौरम अदुदा MPCC के प्रेसिडेंट के मेगा चंद्रा CWC की मेंबर गे खांगम कांग्रेस के MLA सिंह एक्स MLA सिंह अमदी ऑफिस बियरर सिंह सरुकियादुना लेखिद्रबा महात्मा गांधी अमसुंग लाल बहादुर शास्त्री की मितमदा लैकतुने काइखुमनखे ओक्रम इबोबिना मखा तारदुना मियामना खंजबा मिहुतना लेंगाक सभा लोकल बॉडी पंचायत अमसुंग चिंगी ADC की मिखल चही कया पांगथोकतना फुरित खाउदगी खुचाबी हापलगा प्रधान जिला परिषद ओहलगा थबक तोहलमखिबा अदुबो सुप्रीम कोर्ट यौरबा मतुंग हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर था तरुक की मनुंगदा पंचायत की मिखल पांगथोकदबने हाइरखिबा लैख्रे कांग्रेस गवर्नमेंट की मतमदा चही कुन हेना 6 शेड्यूल डिमांड तौदुना ADC की मिखल पांगथोक हल्लमखिदबा अदुबो वाखल तामिनरगा ADC की मिखल पांगथोकलगा शक्ति सिनरगा थोंग मानना साउखतनबा होनरमखे ngасidi हाई कोर्ट की ऑर्डर लैरबा गवर्नमेंट असिना चटना गदौरिब्रा कॉन्स्टिट्यूशन पीबा राइट फंगहनगदौरिब्रा हाइखे मोइदा हाई कोर्ट की सुप्रीम कोर्ट की वाजी चटनरीब्रा चटनदब्रा खंगदेबा बीजेपी से डेमोक्रेसी अखोई पार्टी न कन्ब नत्रदि संविधान से कन्ब नत्रगदि बीजेपी ने हुजिक चथरीबा सिस्टेमेटिकली चथरीबसे मसी ओरगदि भारत ता संविधान लैररोय भारत की डेमोक्रेसी से लैररोय हाइदना भारत सिंब थुमना आंदोलन तौदना
पार्लियामेंट मनुंगदा पार्लियामेंट की मपान चथरइबसे मसी ngasi gi bapuji gi magi mapok numit ka mari lainana ai wafam khasi thamjabani Nation First at 75 campaign ngasi lotion kre Thawbal amasung Churachandpur Medical College ta BSc Nursing course tamnaba ngasi Manipur gi governor na launch tawkre Thawbal da nauna sagadaba Nursing College ki building governor na urep uyung tamkre mamang thagi tang taratari tagi tha sigitang ani fawba lebak sin batungna chatharaki ba Nation First at rate 75 campaign lotion bagi thoram planning department na sinduna lotion bagi thoram ngasi Palace compound da leba city convention center da pangthokre thoram aduda Manipur gi governor Ajay Kumar Vala amasung Manipur gi chief secretary Punit Kumar Goel na tharong gi athoiba mithunglen sing oike Swachh Bharat Mission 2.0 gi makada garbage free city amasung ODF 3 star status fangkiba Jiribam municipal amasung ODF 1 star status fangkiba Imphal Municipal Corporation da certificate amasung memento loinana ODF fanglaba municipal sing da su certificate pituna pukning thogatki Manipur gi governor Ajay Kumar Vala na launch storiba nursing college asina lamdam asigi nurse ki award pa menkhatpada natana chahi khudingi maru oina nupi sing thabak pinabagi pambai oiragane khongthang asi education amasung healthcare fagatpadasu mateng oigani haikhe As we move forward, let's pledge ourselves to the vision of Viksit Manipur leading to a Viksit Bharat. Let's draw inspiration from Gandhiji's ideals of cleanliness, self-reliance and service to humanity. With collective determination, I am confident that we can build a prosperous and inclusive future for our state and nation. On this occasion, I extend my best wishes to all urban local bodies, once again, all educational institutions, officials and citizens who have contributed to this campaign. May your spirit of service continue to shine and may all of us continue to work in this direction, not as a campaign but as a daily routine of our lives. Lakadoriba Mikhalasi Manipur Mangba Amadi Maitai Furup Mutpa Anigi Firip Laugadaba Mikhalni Ijai Sugi Tungi Firip ki damak Mama Mapa Oibasingna Lambi Yatpagum Manipur gi Tungi Firip ki damak Lambi Yatlasi Haina National People's Party Manipur gi President former Deputy Chief Minister Y. Joy Kumar na Fongtokre Wafamasi Moirang SC ki Manungdagi Hana INC Amadi BJP da active worker oina Chen Chonglamba Imung Chahunga Humudra Mapalgi voter listing amaga chamangaga Tarana Moirang SC ki MLA Thongam Santida Saugat Laduna NPP da Yaurakpada Makoi Butaramna Okpagi Thoramda Joy Kumar na Fongdokibane NPP Moirang Block na Sinduna Moirang Film Lekay Dalayba NPP ki office da Pangthokpa Thoram aduda NPP Manipur State ki General Secretary IT Cell Jayananda NPP Moirang Block ki President Philem Megha Moirang Kendra Progressive Front ki Chief Advisor Y Modusu Sarukyaki Y. Joy Kumar na makatana imalebak kangadaba imalebak ngakadaba aikhoigi sasan faikadaba legislator sing khanbada aikhoi na thausadabana ngasidi khunai asi mutkiba yabagi akiba oirakli lakadoriba mirep mikhal asi maitai khunai kangadaba Manipur khunai bunga kadaba mikhal amani haibasi aikhoi punna khangminasi haike Society ma lebigi leiba democracy haina khoin follow toiba sina khwaidigi maru ba daitalo bidi kana anoine yenta gadi democratic form of government le isi kana sunate politician legislator da karaga sarkar semaga karino bigi leba sigi policy tongudeba khokudeba purmaksi moina torpa ngatan natro aduna de khwaidigi luriba pochi kaino haigadi ai gi sason payu deba mibu matik saba gyan taba vision leba adu mioi thagat paibse ai darkar natro natragadi ai lena mamin naba koi lena mutmin nabagi phibam lairoidra MLA Thongam Santina Migi Asoiba Thiraga Hunaduna Toksi Isana Tauriba Tabak Thoram Singda Yumfam Oiraga Mikhal Thengnasi Moirang Kendro gi miyam na mahakidamak leplingai mahak na kanabusu kibalaite haike Lamdamasige Kanglo Furup Kayana Kundaminariba Sigi Nungsi Chanaba Amadi Tangdu Leitaba Purakna Bagi Wakalolda Interfaith Forum Manipurna Sinduna Politics is Freedom from Violence Philosophical and Theological Perspectives Saibahiramda National Taki Seminar Amangase Lining Thau Sanamahi Sanglenda Pangtokre Haying Kongbal Ufong Yumfam Dalaiba Laifam Lena Seda Pangtokpa Thauram Aduda Dharma Raisa Bedigi Founder Oibada Natana NCRP Daiva Kripa Ashram Keralagi Convener Acharya Sri Sasidananda Varatina Manipur da Nauna Linkhat Kadaba World Peace Center Manipur gi Urak Yung Tamki
Sahi ama chofna chathagadaba Youth Peace Building Fellowship ki program 2025-26 su haudoke thauramase ngasi Mahatma Gandhi ki mapok numit ka mari leinana malem pumbada pangthok nariba International Day of Non-Violence ki sarukam oina pangthok pani thauram aduga mari leinana Interfaith Forum Manipur gi convener Deven Bachaspati mayumna lamdamase da chahi ani hena thokliba irang asigi warushin ama purakpiu haiduna sangsilakpa khongjangi makhapona Manipur gi miyam tangdu leitaba punsi amada lenba karamna yagadagi haibagi hiramda Manipur da lairiba dharma sangathan sing sungsin naduna tangdu leitaba Manipur gi yumfam thonba oina ngasigi thauramase pangthokpani Violence yaudaba politics oina ba hotnaba tungi yumbi oirakadoriba naharol singi achoba thodang lai phongdokhe Lining Thau Sanamahi Temple Board ki Member Secretary Maisnam Sibadatana ngasi lamdamase da pangthokadoriba kwaktan bagi thoram asina lamdamase non-violence oiba mafamama oirasano masi danatana ngasi gi numit asina aphaba tawriba singna phattaba tawriba singbu maithiba piba ngamba oirasano iramdamase da kundaminariba furup khudingma ki mioi sing amaga mateng pangnaduna nungsi chanana laiminaba ngamba Lining Thau Sanamahi na thousand birasano haike forum sida miyeng thamaga aikoi lakadoba amadi huji thengnariba aikoi tangdu leita dabase koi punambak wakhaiba mapora kanda khunda leita minariba koi yellow furup sing amari tongan ba koi landam se leiri mayam singse nungsi chanana ingtapna lemina si haiba warosika ai thamjari Nongmagi oiba kay sampat lemezam laikai de famba liangmai market ta mioi kya na krik inaba makai pochoi leibalak na kre kay sampat lemezam laikai de ngasi fam ki bakai telasi Imphal da famba ahumlak subani tongan ba district kya dagi purakpa manamasing haira amadi atai chana thakna ba potlam kaya nongmagi oina semba kay telasi da angan ba ayuk tagi miyamna pochoi kaya leinakhi liangmai Imphal market ki ko convener Prinmai liangmai na Manipur da kundaminari basing marakta afaba mari amathamba yamna mathautai market asina ikoi masel yamna naksina ba hengat hali mamangda hangkiba market anida miyam masing yamna thiraktuna pochoi leinakhi masina sentok lambi nemba farmer sing chawna pukning thogat hali haike aduga misigi laiba lengmai ge production ayamba sing fair price average oibagi price sumaina laga mafam jaga da people to people interaction oi hanba people to people jaga da reach out toraga koi sumani interact tominaraga economy rom da sumaina koi loina ba attachment ama emotional attachment ama kuana sagatpagi ama initiative Mamang thagi tang tara taretagi hauduna chatharaki ba seba pakhwara gi thoram ngasi loishinkre Biksit Bharat Biksit Manipur haiba wakalolda BJP Manipur Pradesh na sinduna nitai pa chuthekta laiba thambal sanglen da pangthoki ba thoram aduda BJP Manipur Pradesh ki President A Sarda Vice President and Nimbus General Secretary K Sarat Kumar P Premananda Maitai amadi L Deven na chungba thoram mapu singoina sarukyakhi Thauramasi manung channa pangthokiba painting competition da makok mathang tarba singda manamathum yenthoki Thauramaduga mari lenena President A Sarda Debina Prime Minister Narendra Modi na mahaki mapok kumon numit September 13 asibu harau kumai oina pangthokpagi mahutta awon ba India ama purakna bagi pandamda seba pakhwara gi Thauramasi pangthokpani kunayasi gi amotpa sengdokpa da natana akoi bagi fibam fagatna ba amadi chaukhatpa Bharat ama oihan ba haibasi palan asigi maruiba pandamni haike 2047 बावगी विकसित भारत आइबसे मसी बावदा पांडम थमगा भारत से डेवलप कंट्री ओइननबा होनरी हाइबसे ngasiगी पेंटिंग कंपटीशन यावरब छात्र सिंगी नॉलेज द यावगी बाइबसे मदु नोमदि सोइदन अदुगब विकसित भारत तु पुरकनब होनबदा मकोगी कंट्रीब्यूशन खरे यावरे आइबसे अखोय इसा इसानासु एक्सेप्ट तोब दरकार ले हाबदि नकोइना येक्लाइबा नकोइना पीरिबदो नकोइदा लेबे स्किल दुनेबा पुथोइदो स्किल दु फजना नकोइ सि डेवलप तोब मखक संगे स्किल दु डेवलप तोरा कांददि नोम नत्रगा नोमदि सुंग सोइ सोइदना भारत की प्रधानमंत्री न पामिबा पांडमदो अदु यौहन्ननब होटनबदा नखोइगी नोम सोइदना दरकार लाकनी हाइबसे आई थमजनी Department of Handloom and Textiles na Nation First 875 campaign kamari lainana chatharakpa lamdamasagi handloom amasung handicraft ki motif humbudara manga miyam da utpagi campaign ngasi loishinkre mamang thagi tang tara Nepal dagi pauna kaithal da leiba Manipur Handloom and Handicrafts Development Corporation Limited ki campus ta chathakiba humbudara manga motifs utpa loishinbagi thoramda Department of Handloom and Textiles ki Director Elangbam Jiten Deputy Director TS Basanta Deputy Director Y Jogesori National Award
Awardee Radhamane, Designer Aisu Kumarna, Tharamga Thuba Mithunglen Singh Oike, Tharamga Marilaina Director Elangmam Jitena, Lamdam Asigi Handloom Amasung Handicraft Ki Oiba Motives, Chatret Kayankai Hena Department Asina, Kangdoklaga Thambagi Manungdagi, Chatariba Campaign Asigi Oina Lamdam Asigi Furup Singi, Cultural Heritage Oiba, Dharmaga Marilainaba Motives, Humbudara Manga Kandoklaga, Campaign Asida Udhali. Haidiba design sing asi preserve tauba ngamhaudrabadi alarming oiba tangkak ohelakpa yai haike. अखोइना पंगन दोनबा वी डिजाइन ने पुथोबनी सीडी सिंग ने पुथोरबनी देन वीवर सिंग ने पुथोरबनी मखोगी गाइडेंस मखादा पुथोएना तौब तारगसो याबाम सुंग यादब रिजर्वेशन मनों चंदब यादब म्याम जौसलप तारगदी अखोइ मदो मखोई एक्सपर्टीज सिंग अदो अखोइ सेफगार्ड तौदब याते मचिगी सेफगार्ड से दरकार लाई मतम थेंगी दोरबनी मनन बिकनो ngasi ding chahi manga gi mangda leremba adumba wakhalon du ngasi mak leriba wakhalon yam khenagre market tobda takhen si digitize tawrabane aingonda phangba posi ai jong khalabane phone da pojo labane artist and expertise sing maya ngasi phajagi haraga magi phajaba poto mina purang garga market tawbi taragati madu value lete yes nakal mamda di market phangi hana khanba yai po jam jole ne khanba yai then product ngasi di ai go product to ayeng da ai go roiba sigi artist and value maya ngai koina ngak na chatpa makhat koi mathau tai Nation First at 75 Loisin Bagi Tharam Amadi Gandhi Jayanti ga mari lainana ngasi KFNPD gi sangai prog da laiba office amadi FCS ki godown gi koibada KFNPD gi director Karam Bono amadi KFNPD OST Paul Hawam Bobby yauna KFNPD gi staff singna ngasi yuk lamtu sengkre KFNPD gi director Karam Bono na ngasi pangthok ki batharam asi Gandhi Jayanti ga mari lainana KFNPD gi office ki koiba amadi FCS ki godown gi koibada luna nana lainana bagi pandamda lamtu seng bagi tabak asi chathabani haike Naled Impal na lamdam asigi mahiroi amasung naha oiriba miyoi kayada makhal kayagi industries oriented quality education amasung training kaya piduna laibak asigi nation building da maipak na sarukyaba ngamle haina Naled ke scientist di Lairinzam itoina ISTV news ka akhanana unabada fongdorakle Mark Namakatana Naled Impal da drone amasung AI lab thamduna matam ga chunaraba education kaya miyoi kaya da piduna placement na chungba kaya su pibangam kre Naled ke oina project kaya maipak na pangthokre Makatana su ano ba project sing paikat na ba pandam thamli fongdok paga loinana Naled Impal asi ngasi gi thak asi karam na oirakhi amasung ngasi fawbada Naled Impal na pangthokiba singthaningai oiba thabak singi matangda wafam kaya fongdokhe Police personnel sing huji fawda 830 train tawjare akoi Nilid Impal khakta da train tawda natan extension center Chosampur and Senapati dasu topam na Manipur police training college pangai dasu akoi 20 to 22 computer thamjaraga madudai du da police personnel train tawjabani akoi sidasu laaga train tawba dum yawe Langthabal AC gi manung chana laiba Mairenkhong Rising Clubs Lilong Sajing Mairenkhong laikai na sinduna Mairenkhong Rising Clubs ki nauna sabal loiraba shopping complex sangdokre chat ki bachahi lising ani tara mapal dage lising ani kulmanga fawbage class 10 amadi class 12 ki exam singda mark wangna fanglaklaba mahiroi sing amadi sana khotnabagi lamda laikai gi mingchat puraklaba miyoi kyada ikai khumnaba utkre thawramaduda MLA Soraisam Ongbi KB MLA Karam Siam yauna miyoi kyana sarukya ki MLA Sorai Samongbi Kevina Club ama hinganba amadi chaukadanba haibasi lamdam adugi amadi laikai adugi ti yamna maru oiba tawdraba yadraba khongthang amane laikai gi thodok wathok singda club na lauriba thodang yamna chawi haike MLA Karam Samna Mairenkhonggi kaithelasi hinganba haibasi mafam asige miyam amadi ahal laman singi mateng mathautai laikai khungang chaukadansi hairabadi laikai asige ahal laman sing naha sing punna khana nainaduna punna hotnaminasi haike Pudikni tapala pugi matungina de indong pudik natragana tunggal pudik katen pamai lam saningi sidalai di katen hingan baise mari undalai di halamal sin naharo sin imai bel sin cooperation itu di mahapule Haukiba September thada thokiba ising ichauna Manipur gi khwaidagi chawba lokon singi manungda ani subada oiriba lamlai sabam mai lamyai lokol ase ising thumkibana chahi asida fau amata lokloi daure lawmi sing wabana khamthengle hiram asida paudam ama
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯧꯀꯣꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯝꯂꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯕꯝ ꯂꯝꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯧꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯧꯀꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯧ ꯑꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕу ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ISTVꯗ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯂꯧ ꯄꯔꯤ 2,250 ꯁꯥꯕꯝ ꯂꯧꯀꯣꯟꯅꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯦꯔꯧ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯂꯧ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯣꯔꯣꯏ ꯂꯧꯃꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯄꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯨꯝꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯣꯔꯣꯏ ꯁꯪꯉꯤꯕ ꯈꯔꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯧꯃꯥꯟ ꯇꯨꯃꯥꯟ ꯈꯛꯇ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯣꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯁꯥꯕꯝ ꯂꯝꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯐꯧ ꯊꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯊꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯩ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯆꯠꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯁꯨꯔꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯧꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯂꯧꯃꯤꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯖꯣꯜꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯇꯥ ꯅꯨꯡꯇꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤ ꯁꯥꯜꯂꯒ ꯂꯧꯁꯥꯜ ꯇꯝꯃ ꯎꯖꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯟꯁꯨꯔꯦꯟꯁꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯌꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟꯒꯨꯝꯕ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯪꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯊꯪ 2026ꯇ ꯆꯥꯒꯗꯕꯁꯦ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯧꯃꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯃꯅꯝꯁꯤꯅ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯈꯨꯜꯂꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯟꯅꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯐꯥꯎꯗ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯈꯟ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯆꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯟ ꯏꯔꯤꯟꯗꯩ ꯂꯩꯈꯠꯂꯛꯑꯒ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤ ꯁꯠ ꯇꯥꯡ 12ꯗ ꯆꯨꯔꯒ 13 ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯂꯝꯂꯥꯏꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯏ ꯐꯧꯗꯤꯗ 6,000 ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯈꯣꯏꯕꯒꯤꯁꯨ 5,000 ꯆꯪꯉꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯒꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯥꯛꯊꯛꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯔꯣꯏ ꯁꯣꯟ ꯆꯠꯂꯧꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯊꯨꯝꯗꯦꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯠ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯒ ꯐꯠ ꯍꯟꯊꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯤꯡꯉꯨꯔꯦꯕ ꯂꯧꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯟꯗꯣꯞꯁꯨ ꯂꯧꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯂꯧꯁꯥꯟꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦꯕ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯛꯑꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯦꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯆꯪꯈꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯍꯣꯟꯁꯦ ꯐꯪꯗꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯎꯕꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯈꯔꯦ ꯕꯔꯥ ꯄꯠꯊꯔꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯂꯧ ꯂꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯨꯗꯤꯛ ꯈꯞꯄꯒ ꯃꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯃꯟꯗꯦꯅ ꯃꯜꯂꯤꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯈꯨꯟꯕꯥꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯣꯝ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯈꯔꯥꯁꯣꯟ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯇꯈꯦꯟ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯁꯤꯔꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯦꯡꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯅ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯏꯟꯁꯨꯔꯦꯟꯁ ꯆꯥꯍꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯀ꯭ꯔꯣꯞ ꯏꯟꯁꯨꯔꯦꯟꯁ ꯂꯩꯒꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯣ ꯀ꯭ꯔꯣꯞ ꯏꯟꯁꯨꯔꯦꯟꯁꯇꯨꯅ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯊꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯧꯀꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯧꯄꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯈꯩꯅ ꯂꯧ ꯎꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯂꯧꯄꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯞ ꯏꯟꯁꯨꯔꯦꯟꯁꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯌꯨꯔꯤꯌꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯇꯥ ꯄꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯇꯥ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯏꯟꯁꯨꯔꯦꯟꯁꯇ ꯇꯥꯏꯁꯟꯅꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅꯤ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯖꯤꯕꯟ ꯀꯣꯟꯁꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯟꯅꯖꯥꯎ ꯃꯤꯇꯩ ISTV ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯁꯥꯕꯝ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯂꯧꯀꯣꯟ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯁꯩꯔꯥꯞ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯛꯋꯥ ꯂꯝꯗꯥꯏꯕꯨꯡ LSW ꯀ꯭ꯂꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯇꯦꯝꯄꯜ ꯕꯣꯔꯗꯀꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯨꯝ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯀꯕꯨꯏ ꯂꯤꯌꯥꯡꯃꯩ LSW
Club, Masal amasung Maitei Ilhongegi Mera Kwaktan Balufki Miokiasu Sarukian Yaki. Tauramadu Manung Chana Imzau Lairembi Laito Hoba, Kabui Yeling Thaba, Trairapki Angam Athauda, Kwaklay Nachom Tamba, Laifam Pana Tangkul Kausaba.
Maihorol hauna lamdam asida meragi tarani panba khudingi pangthok tuna lakpa kwaktan magi thoram ngasi hapta kangzebungda pangthokre nungthelgi matamda yumjaw lairembi amadi Bishnu hapta kangzebungda lengthorake masigi matung bor mantri bor senapati amadi famnaiba singna kwaktan famda lakhibaga loinana maibana angam athau kauthok matung lailangduna amasung pandit achobana thauram haunaba yathang piduna thauram adu haudokhe tungda rabon kapagi thoram su pangthokhe pana marina ta khausabaga loinana tongan ba mioi singda mana fi lanthokhe thoram adugi matangda pandit loisangi pandit ngariambam khombana thoram asigi saruk ama oina ngasi ayub gobindajida senapati bori bagi thoram pangthokhe mioi bagi ponsida lanfam kaya ama loina duna lei thangnaba mikupta kari oigani haiba ngamde pomna makasi maipakna thengnaba ngamnaba leiriba kutsukulai sing matik mayai hapa pangal losing hengatnaba maikai khuding makta yeknabaga maipakna lanthengnaba ngamnanaba gidamak ta kwaktan bagi thoramasi pangthokpani haike na sahi khudingi leptana satharakliba kwaktan bagi thoramse koinangasi hafta kangjai bunga sida sinjari basisu Manipur Pandiloisang amadi Chairap Garot ani Gobi Temple Board sipullaga sinjabani sinjari ba mafamase hafta kangjai bungda masi akoina sinjari base karigino haibati koina sahi gi oina masigi maigei se lepthoi banji tanaraga lepthoko matamda akoina awangda tangani nongpokda tangani nongjupta tangani haiba adugi duma lepnaraga maduda koina tokjabani ngasigi kwaktanmi thoromse Thauramasi sarukamoina pandit achoba oiramba laikhidraba ngariambam kulachandrana iramba maitai lai harauba haina mingthonba lairik amasu angom ningthau angom surjitna hongnabi mathungina phongki loinana thauramasida nat koiba thauram singsu utki Kiba September kuntra da pangthokiba tapta jayantagi concert maram chadana hapta kangjebungda pangthokpada ayaba pikidaba aduna miyamge saisakpa tapta jayanta hospital da pukhatle haujekti khudong thiningai oidre haina kurai kendragi MLA leisang them susindrana paumisingda fogdokre North East da laiba Ras Medicity da haujik laikanariba tapta jayantagi anaba hangbalakpada yaimana Manipur da artist singda athingba Maikai khudingdagi leirakpa asina artist singda achoba potlum oiduna leirakpage chaithengni tapta jentada fanglibase hapta kangjaibungda concert sinaba Imphal East ke DC SP na ayaba piraklaba matungda kona officer amana athingba pirakpana thoram pangthokfam onthokibana saisakpa sege hakchang soksilaknabagi maram oirakhibani kanagumba kharana tapta jenta stroke tawre haina social media da sandoklibasi tawiganu haike Tapta fan amoina tasengna mak ai masmaini kitang khak akoi tawjari basdais da akoi mayam puno support of you mayam nadi lana tapta do pp stroke tawre gaina haina Facebook da kano tawbiri basi tawbigano mina kalak pen ginaba amasung mina kubaku ginabagi kanoni concert tawbudugi ma je sondharaktana kitang hospitalized tawdon khotana proper treatment tawwa nabai damakta khoi masip stage lakpani do hojiti ma 1-2 day gi manungda ma discharge tawba yaena ai smai sum media ai khutangda ai photochak Tapta Institute of Fusion Music Taifum ge official sanabam Inerzitna September kuntra da hapta da pangthok naba marilena authority da malem ge mafa mamata da chatna daba mawongda tapta jentana concert sakadaba isai gi title pirak naba hairakhe Taifum ge maikai da gi title piraba su Kukiland series ki isai amata sakpa yaroi haina su akanba cheksinwa thamlakhe Kuki series Sakloi haidaba faubada hapta kangjebungda isai tongnanabagi ayaba pirakidabane atopa mafam ama hongbada tapta fen ama su hanadagi oiduna leiraklaba kurai kendragi MLA leisang them susindrana mafam sinduna maipak na pangthokpa ngamhankibani haike Karamana masagi concern ama akoi tawu matamda sakada bisai jahana announce tawba akoi permission lawba kanda akoi sakada bisai jingje hanaga aiba na PY bugumba sumbaje ambuk sana de aitare ko any maling mafam amada tapta da piriba threat sidi tapta gi sakada bisai jibukda hana already moida akoi moida details aitare loina pira ganda si mayak ko na nantra ju isai dugi title do akoi hana loina moida submit toroga SP da DC da submit toroga permission pi gana abagi akoi matam ju yam mangan baitare sigi marak sida akoi tapta fenone lebiri honorable Kurai si game len ju koi sport sigi aitare lampak sigi aso daita ju lobiraga pangthokone bisai ji ado yamna akoi da yam khudong jada yam mayong nei haibdar
Manipur da ahan boina National Mission on Edible Oil Palm gi makada State Government na paikhat pa project amagi manung chana oil palm nursery chara sing pothokadaba Patanjali Foods Limited Oil Palm Nursery ngase Thobal District manung chana nongpok sekmai ge sekmai kumbida hangdokre Patanjali Foods Limited na chalaigadaba oil palm nursery semfam adu hangdokpaga mari lenana NMEOOP gi consultant MS Khaidemna oil palm gi oina India da company seed garden manga khak lei masina konadabana government of India gi ayaba ama lauraba matung Indonesia amadi Thailand na chingba mapal gi lam singdagi sit leiduna thanari oil palm chara ama thaba yaba mawongda sembada yamdrabada tha tarani thoi tarahumdoi changi maramasina lamdamasida sigumlaba nursery semnaba mafam ama leiba haibasi yamna laibak faba amane oil palm thaba sina environment akaiba kayapi haina kanagumba singna sandokliba asi aranba wafamni India da oil palm gi farming tawrakliba asi chahi cham henjilakle ngasi fauba pambi asina environment ta chaithing pire haibagi report leitri haike aduna hantak matam khari mamang ta khoina ta khi pa khi ching da forest ki jaga da oil palm thajal le mangal le na madu completely wrong maramdi ching da tharam thai chumi thai badu government ne yarga ningthau the people lam ningthau gi lam do orangani village heti lam da thabo orangani whereas forest ki government ki state land di adu rule na yade ade department su yade ade rule na su yade University Grant Commission UGC na India ge state private university yankai mari defaulter oina lauthorakpada Manipur gi private university ahum yaure list ase da yauriba Manipur gi private university sing adudi Asian International University Gari Awang Laikai Birti Kendrojit University Kanchipur amadi Manipur International University MIU Gari Awang Laikai ne UGC Act 1956 section 13 gi makada mathauta ba information pikhalak tabagi damak hairiba university sing asibu defaulter ni haina lauthorakpani haire Doctor na section dabadagi manju lekhidaba maram aduna RIMS ki authority da thamkiba demand mari athubada thabakta onthokadabani haina manju messi ga mari lenana semkiba JC gi convener Yumnam Hitler na fongdokre wafama singa se Jenims ki mokta fongdokibane Hitler na makha taraduna karigumba JC na RIMS authority da thamkiba demand mari athubada thabakta onthorak trabade lamdama se da leiriba CSO sing khudsamna duna akanba khongjang sangsilak lagane haike imung manungna chada thakdana leiriba ona khangiba kaya singado yenga kan tangai mok phadana khoi dharma gi oiba chanabi singado pangthokpa tangai phade manamdi inquiry gi ro manung chana haki haksang digi kadi da choi ki bana to kai to ki no haibadu thangnawi dang masi por matem toromina tangai phadana khoi haksang silong nawa je sima ki di thamjabane loina na tangai mok phadrabadi khoi leiba ki leiriba organization sing yauba joint committee ma seminar ga chumalangang je ma seminar wi damakta je sima ki dikso sumaje phangmina wi ta ma ki khuding mok tegi ai yumda thokoni khalaga sum amona thoktana wi damakta khoi puno phanamina si haiba simai Yairipo Khoirom Mathak Laikai gi Ply Factory Bapagi Thobal Tureldagi Asiba Hakchang amanga si ayuk pungnipal ga minute kulnom satpada fangle haire Asiba Hakchang adu nengthina patha pumtharabada natana saru polanga pangkha koire Yairipo PS na su moto case ma lokhatpaga loinana Asiba Hakchang adu masak khangdoknaba Jenims ki mokta thamkre haire Hauzik pawgi mrakta naten ba break amatang lomina se matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumnamak sibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Break itungta taram nokchori makhataba pau pizari
Wildlife ke iba metyeng da Manipur India gi manungda yamna maru iba mafam ama oire Manipur Zoological Garden pakthok chawthok tuna matam ga chunaba maungda semgat naba thaurang leire haina Principal Chief Conservator Forest Anurag Baspaina phongdokre wafam asi ngasi Manipur Zoological Garden haudoki bagi nifum apalak suba Foundation Day amadi umbadara ma thoirak suba Wildlife Week celebration haudokpagi thoramda phongdoki bani thoram aduda Chief Conservator of Forest L Joy Kumar DCF Park and Sanctuary Amit Kaler Manipur Zoological Garden ki Director L Biramangol amadi DFO Wildlife TS Autumn na chungbana thoram mapusing oina sarukia ki thoram ga mari lenana nifum apalak suba Jugi Foundation dega mari lenana pangthokiba painting competition da makok mathang tarba mahiroi singdasu manamathum yenthoki Anurag Baspaina makata na Zoological Garden asida Schedule 1 da chanba amadi mangsilaklaba sa uchek sing kaya leibana Zoological Garden asi India gi oina yamna maruiba mafam ama oide Zoo asi picture abasu sa uchek sing asi leibana maram oiraga Central Zoo Authority na medium zoo ama oina lauri Zoo asida malem gi oiba modern facilities sing hapchanduna hena magul leiba zoo ama oihanaba hotnari haike. In case of Manipur, if I say why wildlife is so significant, because we are having many Schedule 1 animals. Schedule 1 means it is listed under Wildlife Conservation Act 1972. Very important animals. Moreover, we are having endemic animals which are found in this region only. So those are also very significant animals. That is why this zoo it hosts many of Schedule 1 and endemic animals. That is why this Manipur Zoological Garden is very important, if I say all over India, because though it is a small zoo, because of the presence of these kind of animals, Central Zoo Authority has categorized it as a medium zoo. So that is also important fact. In size it is small, but Central Zoo Authority takes it as a medium size because of the significant animals which are present here. Manipurda umangi pothok sing aranba mongda lalol itek toba laite amadi using yanba yade haiba laite haina thoram aduda sarukya kiba Chief Conservator of Forest L Joy Kumar na phongdokladuna mapung marai faraba using scientific oiba principle amada yanba yai masigidama working plan lay high power committee na ayaba piraba sawmill singna u puthok pusin tawduna lalon ba yai adubu border Lana Changlakpa Timber Singdi Forest Department Pung Kunmari Mathau Tauduna Logi Matungina Fari Lambida Upuba Uraga Illegal Smuggling Tauri Haibasi Thadoksi Illegal Oiba Maungda Purakpa Timber Sing Department of Faduna Oxen Tauri Lesingani Kunmari Kunmangada Masidagi Lupa Crore Nifumanga Rom State Ki Revenue Kahanba Ngamkre Haike Umbudara Matoi Suba Wildlife Week Technopol District Su Technopol Forest Division ki Deputy Conservator of Forest Mahamuda Begum gi miteng makada ngasidagi hodokre Thauranga mari lainana Technopol District Headquarter da school gi mahiroi singi foot rally amasu human wildlife coexistence saiba thimda pangthoki Sahi Kudingi October Anida Pangtokpa Gram Sabha Miphamgi Manung Chana Top Dusara Gram Panchayat ki Kunja Singna Gram Panchayat Asigi Gram Sabha Mifam Yawbalakpada Gram Panchayat Asigi Luchingba Mapi Mapa Amata Ledamdre Haide Kunja Singhi Aningba Apamba Fongdok na balakpada Makoygi Aningba Apamba Du Tabi Naba Luchingba Mapi Mapa Ledamdabadagi Placard Kaya Paiduna General Panchayat Election Athubada Pangtokpiyo Lengak na Administrative Committee ki Mawongda Thabak Tawba Yaningdi Haina Yam Labanupi Singna Khongjang Sangsin Ke Number righty Aikoina Gram Panchayat asigi general election to biyu haiba wafam asi thamjari Gram Sabha jida aikoina pisan bala iba aikoigi apamba chakot thorang khuding ma aikoigi hak sing se pisan bala ko matam dadi kanada pisan doino haibasi mapi mapa pan da haiba panchayat adu oirabani na aikoina pisan bang khangda badagi ngasigi aikoigi dharna asi aikoi kholau asi slogan asi aikoi pangthok jabani Swachnari Sasak Paribar Abhiyan ka mari lainana Prince Club Waiton Makalekai na sinduna nupi amadi angangi akhanaba free health camp ama Waiton Makalekai Community Hall da pangthokre Thauramaduda heart surgeon Dr. Katrimayum Kalana luchingduna heart ke anaba yauna ate anaba sing labor haida check tawke mioi marfu rom yengkiba camp aduda hidaksu lemna pike Thauram ka mari lainana Dr. Kalana nupi singda breast cancer womb cancer na chungba laina kaya Naganbana narak tringaida masa mau fana thambada mateng oinana batharamase pangthokpani haike
Nirmal Khadian Village Industries Association asu Father of the Nation Mahatma Gandhi ki mapok numit kay Samthong Moirang ningthau leirakta leiba office da su pangthokre Clean India Swachh Bharat haiba thimda pangthokiba mapok kumon aduda association asigi members singna Mahatma Gandhi gi photo da hailai katune kai khumna basu utki Bisnupur gi DC Puja Elangbam gi mityang makhada District Administration Bisnupur na sinduna National Cleanliness Day gi thoram Mini Secretariat Complex Bisnupur da ngasi pangthokre thoram gi sarukoma oina district aduda Pak Sana Cleanliness Drive amadi Social Service pangthokhi thoram aduda district level officers DLOs amadi line department singi staff singna sarukya khibaga loinana u thabagi thoram amasu Mini Secretariat Complex da pangthokhi सबका योजना सबका विकास हाइबसिदा सही सिगी ओइबा ngasi Gandhi Jayanti ga mari leinana Bisnupur City Block ki Moirang Khunau Gram Panchayat ki oiba Special Fast Gram Sabha mifam ama Moirang Khunau Bazar Community Hall da thang SG MLA T Robindro na sarukya aduna pangthokre Moirang Khunau GP Administrative Committee na sinduna Swachhi Seba ga mari leinana People's Plan Campaign 2025-26 amadi Formulation of GPDP 2026-27 da pangthokpa Special Gram Sabha aduda Moirang Khunau GP Administrative Committee ki Chairperson M Amuthoi amadi atai committee ki members sing amadi GRS su sarukya raduna MLA T Robindro na haikibada Gram Panchayat haibasi khungang amagi local self government ne isagi khungang iromdom lepchaba khungang ama ohenbada Gram Panchayat adugi elected singi thodang chawi haike Longmai Adi Sewa Kendra None District Special Gram Sabha ama pangthokre Village Action Plan 2024-25 mifam aduna khanaraga pass tokre thoram aduda ADC None Steve Kafudang Longmai Village Authority ki Chairman Kasagai Gangmai na chingba musing sarukya ke Amaromda Hillghat Gram Panchayat Juribam na sinduna Sabka Yojna Sabka Vikas Swachh Seva amadi Special Gram Sabha Thiam Lekai Mandapta pangthokiba thoram aduda BDO Juribam ti Janesor amadi atai masak naiba miyoi kaya sarukya aduna lisingani kunmari kunmanga da paikhat kadaba thabak sing ayaba pikhi Swasthya Nari Sasak Parivar Abhiyan ki thoram None District Headquarter dasu pangthokhi mega camp ama kalunina pangthokpa thoram aduda nupi macha kaya layang bagalunina hidak yenthokhi Swachh Nari Sasak Parivar Abhiyan campaign ki saruk ama oina District Health Society Thawal na sinduna mega health camp ama ngasi hauka mamang lekai community hall da pangthokre health camp aduda tungan ba NCD clinic dermatology oral CA screening PMR gynecology amadi ava ID sabana chingbagi stall sing hangduna ana layang ki bagaloinana mathauta ba hidak langthak sing su lemli yenthokhe amadi ahal oiraba oirabi sing dasu walking stick amadi khudakta saba health card kaya su yenthokhe DC Thawal Hana Kamena Hadak Thokiba Ira Ising Ichau Aduge Chaitheng Fangkiba Mafam Asimaktada District Health Society Asigumlaba Health Mela Amasinba Amadi Dr. Singh Amasung Staff Singh na Masagi Normal Duty Dagi Hendoktuna Sigumba Camp Asida Sarukya Bagidamak Apen Wafam Pongdoki District Administration Thawal Amasung District Health Society Thawal na Miyam Gidamak Angamba Mateng Pangkigani Haike Ningthaukhong Higher Secondary School na sinduna school asigi oja sing amadi mahiroi singa loinana Gandhi Jayanti gi mari leinana school asigi campus ke koibada lamtu sengbaga loinana essay amadi painting competition na chingba pangthokre Uthasi lamdamasi ki danatana malemgi kaitha rakliba aying asagi khalasi miyoiba aikoina kanminasi haina sekmai esigi MLA haikam dingona fongdokre wafama singasi seva saptagi manung channa MLA na kurkul awang mamang lekaida upambi char jamanga rom thabaga loinana fongdokhibani kurkul awang mamang lekai development association gi mihut singh amadi kunja singapuna sinduna ek pair ma ke naam gi pandamda u thakhibani Ngasigi Tauramadu OC Sekmai PSM Ziten Singh Kurkul Awang Mamang Lekai Development Association ki President KH Dhananjoy Singh Secretary Al Premsan Loinana Executive Y Tarzan Amadi Ais Devendro Singh na Chingba Kyasu Sarukya Ke Environment
खन कारकपा अदगी अतोप डिफोरेस्टेशन मैम अमा क्लाइमेटिक चेंज मैम अमा लापा सिंबा मैम सी अखोइना खरदोसु कन्ननबा हाइदना एक पेड़ माँ के नाम हाइदना प्रोग्राम अमा अखोइ पांथोकपसि तौजबनी अदुना हारिबा अखोइ खुरखुल अवांग ममांग लैकाइगी जगह सिरेदा अखोइ फेंसिंग मतिक चाना खार कांदा सा सन अदगी अतोप कनो सिंग चंगंदना फजना थम्मगा अखोइगी उ सिंगसि फजना योखननोगी पानमदा अखोइ एनवायरनमेंट से कम्युनिटी पानमदा दुम पाखटपा प्रोग्राम अमा खकनी अखोई मसल के मरक्ता येंगसिनादुना डेवलपमेंट थिंथा हन्नब होटनबगी महुता मोइरांग केंद्र बो चौखटपा एससी अमा ओइहनब होटनमिनसे हाइना मोइरांग एससी के एमएलए थोंगम सातिनंगसी पीडब्ल्यूडी गी मोइरांग डिवीजन कोलिबा असिस्टेंट इंजीनियर डिवीजन नंबर 3 गे नौना साबा लोइरबा ऑफिस ब्लॉक अमदी क्वार्टर बिल्डिंग अमा संगाबगी थौरमदा फोंदोखरे पीडब्ल्यूडी बिष्णुपुर डिवीजन सिंदुना मोइरांग पंचंग लेकाइदा नौना साबा बिल्डिंग द पांगथोकपा थौरम अदुदा मसक नाइबा मियोक्याना सरुक्याखी एमएलए टी सांतिना मखाताना ngasi मोइरांग केंद्र हौखिबा ममांगी मतमदा लेरंबा लंबीगी फिबमदगी खरा साफना मियामना चटनरिबा से डिपार्टमेंट अमदी मियामगी मिहुत ओइरिबा महाका अफबा मरी लेबदगिनी हाइखे थिंजिलगराय हाइजिलुद्राय न सतला इ दमु केनो मा हाइजिलगरि आदमु सतलगा चिठी बि सिलगरि गवर्नर दमु चिठी बि सिलगरि मोयां केनो सपोर्ट दमु होनो कोइ पुलिस सतलिन सेवा प्रोफेसर एस शिवा प्रकाशना इंग्लिश इबा द ब्राइट तगी मणिपुरी दा ट्रांसलेशन तौदुना नंदकुमार मोइरांगथेमना इबा ड्रामा गी लाइरिक कैन्या अमदी टोंगान टोंगानबा लीला तराहुमदो यावना हौजिक हौजिक थोकलिबा थौदोक वाथोक सिंगा पुनसिलगा इबा इ तैरबा नुमित हाइना मिंथोनबा ड्रामा गी लाइरिक अमगा पुन्ना लाइरिक अनि फोंख्रे कैसामपाता लेबा स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी गी ऑडिटोरियम हॉल दा पांगथोकिबा लाइरिक फोंबगी थौरम अदुदा कांगजम राधा कुमार डॉक्टर बाखोनमनी मोंगसाबा इमिनेंट प्लेराइट खेत्री सनाजौबा अमदी कोस्मो ड्रामा इम्फाल के जनरल सेक्रेटरी सनाहल खेत्रीसु सरुक्याखे Nalida kam part ke numit ini chatharakpa kontrataret suba foundation de kam precious meat and teachers de ki thoram nalit akam pata lotion kre thoram aduda nalit ke oja sing mahiroi sing amasung mioi kaya su sarukya ki thoram aduga mari lenana nalit imphal ge mahiroi sing gi maikai dagi makoi butakpi tambiri ba oja sing da achamba khudol tambagal wenna yaifa thauza su niki अनौबा क्रिमिनल लॉ अहुमगी मतंगदा लमसांग पुलिस स्टेशन दा रिफ्रेशर कोर्स पांगथोक्रे इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट एसपी गी मिटिंग मखादा पुलिस स्टेशन असिगे पर्सनल सिंग अमसुंग सीआरपीएफ लमसांगी F120 गी पर्सनल सिंगी ओइना पांगथोकपा रिफ्रेशर कोर्स अदुदा असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर इम्फाल वेस्ट फ्रिज साबम चाउबा पैनल लॉयर एडवोकेट सलाम देवानंदन सरुक्याखे लमसांग पुलिस स्टेशन गी ऑफिसर इंचार्ज हाइट संजोय मैते एसडीपीओ लमसांग आर सिमरेसु सरुक्याखे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ RSS थौबाल सिंधुना चामसुबा विजयादशमी उत्सव थौबाल मेला ग्राउंड पांगथोक्रे थौरम अदुदा सा प्रांत कार्यावा ताउरेम दिनेश्वर अमदी थौबाल नगर संचालक बी देवदत्तन चिंगबा मियोइसिंग सरुक्याखे सोथदुना लैरिबा ट्राइबल सिंगी याइफन पाइखटपा स्कीम आदि कर्मयोगी अभियान की मखादा चांदल डिस्ट्रिक्ट के मोनसांग पंथा विलेज दा तोंगान तोंगानबा हिरम क्यादा लुपा क्रोर मंगा हेना थाददुना लिसिंगनी कुंट्रा फाउबदा मसक थोकपा मॉडल विलेज अमा सेमगतनबा स्पेशल ग्राम सभा मिफममा मोनसांग पंथा विलेज की कम्युनिटी हॉल से फंख्रे स्पेशल ग्राम सभा मिफम अदुदा एडिशनल डिप्यूटी कमिश्नर चांदेल मोहम्मद फिरोज खाना आदि कर्मयोगी अभियान स्कीम की मखादा मोनसांग पंथादा पाइखटकदबा थबक सिंगी मतंगदा विलेज एक्शन प्लान अमा सेमदुना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन चांदेल गी डीएलओ सिंह अमदी विलेज ऑथोरिटी सिंह पुन्ना फमिनादुना एप्रूव तौख्रे आदि कर्मयोगी अभियान तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन सुसिंदुना दिगाइलोंग विलेज दा पांगथोक्रे थौरमदुदा डीसी तमेंगलोंग चुलेंगमांग किबजेन एसडीओ तमेंगलोंग डी मैदिनबुई अमदी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कचमथाई फाइगा गांगमई अमदी खुलगी मकोक थोंगबा लुचिंगबा कयाना सरुक्याखे थौरमगा मरी लेना डीसी चुलेंगमांग किबजेनना स्कीम से तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट के खुल कुंट्रा निपाल कोनसिनगने मसिना तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट पु अफबा लेंगाक लेबा डिस्ट्रिक्ट अमनि हाइना उतनबा चौखत थौरांगी थबक कया पाइखतकनि हाइखे
Senior Development Committee Kaksing Khunau na sinduna Kaksing Khunau da Leaders Meet pangthokre Tharamadu da BJP Suknu Mandal gi President N Nabachandra Pangaltabe Gram Panchayat ki Hanagi Pradhan Ningthozam Intibala Chairal Gram Panchayat ki Hanagi Pradhan S Naba amadi Suknu S ki tungan ba mafam kyadagi lakpa luchingba kyana sarukya ki Tharamadu ga mari lena na M Binod na Kaksing Khunau lamkhai da SBI gi bank ama leirak padagi lamdam asigi miyamda asuki matik kanaba pibangamle bank asina ngasigi sinmi singda loan piba haure hingbada khwaidagi darkar lediba si lambi thong mai ising health sector asini haike District Legal Services Authority Bisnupur gi makhada lediba Legal Aid Clinic kakyai amadi KYPC Club anina chahi khudingi sinba painting competition kam short legal awareness program ngasi taruk suba oina Legal Aid kakyai gi office campus ta maike adongi angang marfu mukna sarukya duna pangthokre Angang singda may kaba chunjak tagi laptop na layduna lairik laishu fazana tamnaba amasung child marriage eki matangda short awareness amasu legal aid clinic kakyagi para legal volunteer singna PK Seloi lang mai ching thalo sipilok te leiba nongpok chingu thong mitei lekonda imalai sem inat loisang panthau isai konungna sinduna chatharakpa panthau sanglena sinduna numitarani chatharakpa tarahumdoi suba laipung harau thoni irat ki ngasi tarani chanba numita khwairambani kaithal da lai kaithal kabagi thoram pangthokre kaithal dagi lai dekat naba lamdamase da thokcha bapotlam sing mamal mantik nadana leinaki thoranga mari lenana panthau isai konungi thokok thokchom manitona ivido pakhang ba amade Lairembi harau ringai manungda lining loi singna makal mathelgi potlam puraktuna katnaki katkriba potlam adu khaktana matik chaba oidabana lai kaithal kabagi thoramasi pangthokpani haike Sanabagi pawi khigi senior sports journalist Boyai Ningthongzamdagi lobirase All Manipur Football Association gi meng makhada Tha segi tang mangadagi tim taramanga na sarug yaduna sai tael gi football grass ground da pangtokadoriba ahum suba Premier League da sarug yagadoriba Young Physique Union khwai lalambung makhongi sanaroi amadi official singna sijinagadaba uniform sing yentobugi thoram ngasi Upal Club Rims Road ta pangthokre thoram masida hana UNLF ki chairman oiramba ningthemsa sanayama Elias Megan hana Manipur Municipality Property Tax Board की चेयरमैन ओरंबा होइबम दिलीप सिंह स्टैंडर्ड कॉलेज की असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर आइस दोरी शांतामदी यंग फिजिक यूनियन ख्वाई ललंबुंग मखोंगी प्रेसिडेंट इंचार्ज थांगजम रोहिणी कुमार ना थोरमपु सिंह ओइखी हाना यूनियन एलएफ की चेयरमैन ओरंबा निंगथेमसा सनायाइमना मणिपुर स्पोर्ट्स मूवमेंट की वफम गया फोंदोलदुना पांथोकदोरिबा लीग असिदा सरुक यागदोरिबा यंग फिजिक यूनियन ललंबुंगी सानरी सिंगना Kanna honaduna mai papa poropo eresenu haiki sports ki ihosi da lakwa hongba se Manipur su yam phas jore matama di sports si professional oidring ai de taw sing my right club sing duna sanroi mayam si training tawna ba sampa na kona ba da mayam dagi sankhai lauraga club adu survive tawna hona ba da sathigi struggle si Mama, then professional, wherever mutam dari players singi, tongan percent from professional fee, people tarakwa, ada tete memang lakre. Masina amarum dari, sanaroi sing da sen pangbaya ba, adumba opportunity amana, where Manipur singa si professional football players ama mayamam lere, Indian Super League te yauri ba. About 55 clubs lay high. Masay sta club kudimakta Manipur masa sanaroi football sanaroi se ariyo maniyo. Kaya tamdana mari mga suyaw yaw. Football sanaroi masana sina mana mo rega. Ponsida imo manung support tongna na ba central lambi masu. Oy bangam FC masi football sina example mani. Lepa sta economy fiam phade industry so bolite adun sponsor to wina basi corporate business ki so establishment leite Manipur sanaroi kudimak se Richard of Namsat Aduna tung the Horka of Nahar sing the inspired over tung the Horka Nahar sing role model Mohan but Sanarui or Resu Sanarui Amakakta or Denatana Hiram Makta Mark say Tamzeninga Badum Segamo Winu Hono say Yamaru or have saying see young physics union Sanarui sing the mining singing Young Physics Union Kwai Lalabung Makongi team manager L Amit Kumarna Young Physics Union na Manipur gi football development da kadai pawba ahongba pibagi habigi matangda network asiga akhanana unabada phongtorakibada
स्टेट लीग की टीम चैंपियन सिगे ओइरब मतुंग सिदा होजिचे कोइना अमु थार प्रीमियर लीग असि अमुक टीम चैंपियन ओइनबा हाइदना ईश्वरगी कीपारदा खोइरमदना अहल लमनगी म्यांगना चांबीदना हारिबा असि ओइजबा ओइजरगे हाइदना कोच की सीनियर अमदी यंगबिजिकी अहल लमन सिंह अमदी लेकाइगी म्यांना फुन सपोर्ट तोबिरि हरगा हंदकी प्रीमियर लीग थार सि चैंपियन ओइबा ngamjarगे हरगा स्वाइसे सुम टेंशन जर टीम कोच पोइरी अंगानबा मैतै सोरामना पांथोकदोरिबा लीग असिदा सरुक यागदोरिबा यूनियन असिगी सानरोइसिंगी परफॉर्मेंसिंगी मतंगदा नेटवर्क असिगा अखनन उनबदा फोंदोरखिबदा स्टेट लीग चैंपियन होगिबा प्लेयर सिंगजिदगी अखोय तंखाय मुक्ति लेहौजरी अनमना चटनाग्रे खरा मजु तंखाय मदि दम लेजरी चरापमो को हजि अनोवा प्लेयर्स तंखाय मा हापचन जरगा हंदकी प्रीमियर लीग सिदा अखोय मखादाना माय पाकनबा जंक्शन जगदुइने अखोयगिसे अदो हंदकी प्रीमियर लीग से खितंग खुयौना मा हाइगद्रा प्रैक्टिस की मतम जे खितंग टेंशन गिबना मैचना हांजलकुगा अखोय त खितंग मतम खर तेंजबा अदु परफॉर्मेंस वाइज ती अखोयगी आई कछु चिंगनदे ममांगिसु आई वखलोंददी सानबा अखोयगी फुटबॉल फजबा मैच फजबा सिदा ओइना वखन जंक्शन जै काबा पोबोद लाइन तंबोइन ओइ मणिपुर टेबल टेनिस एसोसिएशन की मेंग मखादा डिस्ट्रिक्ट टेबल टेनिस एसोसिएशन इम्फाल ईस्ट न सिंधुना था सिगी तंग अमदगी डेम यूनिवर्सिटी कैंपस लेबा टेबल टेनिस इंडोर स्टेडियम दा एजी अमदी मणिपुर पुलिस स्पोर्ट्स क्लब याउना डिस्ट्रिक्ट तरुकी नुपा अमदी नुपी टेबल टेनिस सानरोई सामगा मणिपुर तरानिथोइना सरुक यादुना चथरिबा कुंथ्रा तरी सुबा डिस्ट्रिक्ट इंटर क्लब अमदी स्टेट ओपन रैंकिंग टेबल टेनिस चैंपियनशिप की सही 13 मखाई नुपा मसागी सिंगल्स की सानखिबा मैच सिंगदा इम्फाल ईस्ट की आइस डिक्सन ना इम्फाल वेस्ट की एन सैटेम्बो सेट अहुम सिनो थौबाल डिस्ट्रिक्ट की बी उमेश ना बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की एल अनिनबो सेट अहुम अमा थौबाल डिस्ट्रिक्ट की सीएस क्लिंटन ना कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट की एसएस निकोलास बो सेट अहुम सिनो इम्फाल वेस्ट की जितेश नोमाइथेम ना बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की पीएच रुबिलास बो सेट अहुम सिनो थौबाल डिस्ट्रिक्ट की वाई पूर्ण चंद्र ना इम्फाल ईस्ट की आइस डिक्सन बो सेट अहुम सिनो अमदी थौबाल डिस्ट्रिक्ट की एन एम्ब्रोस ना इम्फाल ईस्ट की एम नेल्सन बो सेट अहुम सिनोदा माइटिबा पीकी कैटेगरी असिगी नुपी मसागी सानखिबदा थौबाल डिस्ट्रिक्ट की एल बिटूना डिस्ट्रिक्ट असिगी के एस लंचेन बी बो सेट अहुम सिनो थौबाल डिस्ट्रिक्ट की के एस लोया लेम्बीना डिस्ट्रिक्ट असिगी के एस सोसीबाला बो सेट अहुम सिनो थौबाल डिस्ट्रिक्ट की एन रियाना डिस्ट्रिक्ट असिगी सी एस एलिना बो सेट अहुम सिनो थौबाल डिस्ट्रिक्ट की एल बिटूना इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की एन दिबिया सिरिबु सेट अहुम अनीदा माइटिबा पीख्रे खुनाई अमा अमदी लेबाक अमा फगलहनबदा एजुकेशन अमदी स्पोर्ट्स ना अचौबो थौदांग लौदुना सेमिनलोन फगलहनबदा नतना मतिंग लेबा खुनाई अमा ओइबो ngangbani हाइना सोशल एक्टिविस्ट तखेलबम नुंगसीना ngasi खुइजुमान अपुनबा चाखोर थौरांग लुपना सिंदुना खुइजुमान बाजार कम्युनिटी हॉल दा पांगथोखिबा जूनियर नेशनल किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप दा गोल्ड मेडल लौरगलबा सोइबम साइलेस अमदी ब्रोंज मेडल लौरगलबा तखेलबम लंचेनबो ओपकी थौरमदा फोंगदोखरे पांगथोखिबा चैंपियनशिप असिदा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की खोइजुमान 1 नंबर 4 दा लेबा सोइबम गुनेश्वर अमदी सोबिता की मचानुपा सोइबम साइलेसना एल के ओल्डर जूनियर की किलोग्राम हुंफुदा गोल्ड मेडल अमदी खोइजुमान 1 नंबर 3 दा लेबा तखेलंबम इंगोसा तोंबी अमदी इंदिरा की मचानुपा तखेलंबम लंचेनबना के1 यंगर की किलोग्राम हुंफुदा ब्रोंज मेडल लौखी सोशल एक्टिविस्ट तखेलंबम नुंगसीना मखाताना फोंदोखिबदा मणिपुर लेंगांगना वार ऑन ड्रग हौदोखिबा असि ngasi mirona sana khonaba madi mahi masing tambada phajana mai onsilaba matamdada nisadagi lapokpa ngamgani haiki sanaroi sing opul liba thona se sumaina manipur ki khungang khuding matta district khuding matta sumai thoram taragadi manipur se power sports ki power house ni haiba se general knowledge da yau yagani sinai hai asian championship da akoi gi ikhungang or intervillage da any nahaki इवेंट सिदा सके हाइबा प्लेयर्स सिंदो फावरप सिंदो मांगजौन मतम अखोय पाव पिबिरो ओजामंगी खुदुम इंजरगा हाइबा अंगाम खुदिमकी प्लेन टिकेट अइना कक्सगे हाइदना पुनमक्ता आई थमजरी सा सेमददी इशू सेमददी यूथ सिंग सेमददी लैपाक सिंग करनबा इरमदम इखुंगंग सिंग करनबा तम लैपाक सिंग करनबनी न खलगा पुनछे मिनरसी हाइबो फक्ति थमजबगा लोइना दिपी पुनो
tungda Khoijuman apunba chakhot thorang lupna medal loroglaba sanaroi-singda asamba khudol post-sing piduna pungning thawalladuna lamdam adugi miyamnasu tungda pangthokadoriba competition-singdasu hena mai pakpa purakpa oirasunu haina yaifamangon piki pangthokhiba thoram asida social activist takhelnamba nungsi Khoijuman apunba chakhot thorang luki president El Dita social activist El Maniharamadi atai maruiba miyoi-singsu saruk yaki Imphal West District Football Association gi meng makhada mamang tha gi tang kunma pandegi tem tare na saruk yaduna Pamyal Ground Pasoi Part 2 da chathariba kuntra suba El Sangita Devi Memorial First Division Football League ki ngasi sanakhiba ahanba matchta KYC Khurkhulna BM-Istv tabungkhokpu gol ani amada maitiba pikre KYC Khurkhulgi mai pakipgi gol ani adu Emmanuel na match ki taratari subamadi Arunna match ki humputra mapan suwa minita sankhi match asida maiti khiba BM-Istv tabungkhokki matangarba gol aduna Esthapa na match ki kulumdoi suba minita sankhi ani suba match ki sanakhibada SKYC Sengmai amadi SOYO Soyo Uripo Kangchup Road Gol Amata Sanadana draw sakhi District Sports Association DSA Kakchinggi meng makhada mamang tha gi tang kunithoi digi tim taramathoi na group ani thongna khaiduktuna DSA Kakching Playground chathariba kunmathoi suba Kishore Kumar Memorial First Division Football League ki ngasi sanakhiba ahanba match KYWAC Wabagai amadi AKSA Kakching Kunau gol ahum chanaduna draw sakre KYWAC Wabagai gi gol ahum adu Guna Chandra Yaipaba amadi Kaikuna sankhi AKSA Kakching Kunau gi gol ahum aduna Roshan na gol ani amadi Rajesh na gol ama sankhi ani suba match ki sanakhibada UBSA Mantak amadi PFC Tokpasing gol amam chanaduna draw sakre UBSA Mantaki gol adu Joseph Komna sankhi PFC Tokpasingi gol aduna Motilana sankhibane Taromdoi Shuba Singa Marsen Sub-Junior Junior National Pankak Silat Championship ta Saruk Yaruba mati medal loglaba Manipur team gi sanore mati official sing ngasi Imphal gi bi Tikendazit International Airport thorokpada Pankak Silat Association of Manipur gi official sing yauna sanari sing gi imung manungna harau tayamno oktuna pongning thawat kre Indian Pankak Silat Federation gi meng makhada Karnataka Pankak Silat Association sinduna District Indoor Sports Complex amati Khelo India Center Kopal City Karnataka da mamang thagi tang kuntaruktugi kunipan phauba India ki tongan ba state amadi Union Territory kunthataruki sanaroi singna saruk yaduna pangtokhiba taromdoi suba singa Masen Sub-Junior Junior National Pankak Silat Championship ta Manipur gi sanaroi singna gold taret silver taruk bronze manga pun medal taranipan laukhibani championship asida nawang ngangom amadi Sanabam Joy Kumar na Manipur team gi coach amadi manager oina saruk yakhi Manipur Rifles Association gi mitiang makhada Manipur Marksman Club na sinduna Manipur License Gun Shooting Competition pangthoklagani October 13 amasung 12 da tauthong da laiba Manipur Rifle Shooting Range da pangthokadaba competition asida saruk yaningba singna Manipur Rifles Association amasung Manipur Marksman Club tagi akupa marol khanglaba yagani hairi Ahanba Yumna Manau Memorial First Division Football League Championship TYDA Tobul na oikre ngasi final da TYDA na UFC Bisnupurbu goal ani amada thoiduna champion oikibani tournament selection bagi thoramda UNLF ki hanagi chairman RK Sanayayma DSA Bisnupur gi president El Naba amadi social worker Maibam Sarat na chingba musing sarukyaki makok matang taraba team amadi sanaroi singda manamathum yenthoki Resilakpada Marui Bapau Amukana Pizari National Cleanliness Day gi thoram paksana pangtokre Non-violence amasung society ki service tauba haiba Mahatma Gandhi ki wakhalol mipum kudingda laiminasi haina Manipur ki Governor Ajay Kumar Bhalana haikre
था तरुकी मनुंगजा लोकल बॉडी की मिखल पांगथोकदबनी हाइकिबादु PR गवर्नमेंट असना इलिब्रा हाइना CLP की लीडर ओक्रम इबोबिना हाइक्रे अमदी नेशन फर्स्ट @75 कैंपेन असिलोशन क्रे थौबाल अमसुंग चुराचानपुर मेडिकल कॉलेज दा BSc नर्सिंग कोर्स तमननबा ngasi मणिपुर की गवर्नर ना हौदोक्रे ngasi gi oina DISB na sandok chaba Manipuri pau matang asida lusinjare medeng tabli pupumna mapo amuka hana khurumjare